Кӑҫал авӑн уйӑхӗн 19-мӗшӗнче пӗрлехи суйлав кунӗ пулӗ. Раҫҫейпе Патшалӑх Думин депутачӗсене суйлӑпӑр. Унсӑр пуҫне Чӑваш Енре Патшалӑх Канашӗн черетлӗ пухӑвне йӗркелӗпӗр. Халӑх шаннӑ ҫынсем пулас текенсем халӗ Чӑваш Республикин тӗп суйлав комиссине кирлӗ хутсене ҫитереҫҫӗ. Паян «Справедливая Россия» парти хастарӗ, Патшалӑх Думин депутачӗ Анатолий Аксаков Канашри пӗр мандатлӑ 37-мӗш суйлав округӗпе суйлава хутшӑнма документсем тӑратрӗ. Асӑннӑ парти пайташӗ Игорь Моляков та Шупашкарти пӗр мандатлӑ 38-мӗш округпа суйлава хутшӑнӗ. Вӑл та регистраци хучӗсене тӗп суйлав комиссине паян ҫитерчӗ. Ӗнер коммунистсен партийӗнчен икӗ кандидат тата Родина партирен пӗр ҫын ҫак ӗҫсене туса ирттернӗ. Ҫапла майпа суйлав комиссийӗ ҫӗршыв парламенчӗн депутачӗ пулас текен тӑхӑр кандидатран документсем йышӑннӑ. Хальлӗхе пӗри те регистраци тухман. Вӗсенчен саккӑрӑшӗ тӗрлӗ парти хастарӗ. Пӗри суйлава хӑй тӗллӗн хутшӑнать. Паянтан вӗсен агитаци тапхӑрӗ пуҫланать. Вӗсем хӑйне ирӗкле, хӑйне евӗр агитаци тума пултараҫҫӗ, ҫынсемпе калаҫма е агитаци материалӗсем хатӗрлеме пултараҫҫӗ. Телевиденипе хаҫатра вара 21-мӗш ҫурла уйӑхӗнчен пуҫланакан этап пулать. Ҫурла уйӑхӗн 21-мӗшчен массӑллӑ информаци хатӗрӗсем ҫав кандидатсем пирки, партисем пирки хыпарлама пултараҫҫӗ. Анчах та агитаци тумалла мар.